We're talking in Yov. I'm going to kind of a Graif on bhfíorshaol. Okay, so graphs from real life. Agus connic mar é seo actually lá igen I ré an bhliain. So rinne mar é sin hana féin, but seo just nasc chuig é seo tá hindó trícar chuig sé cumádán, sé containers agus tá an thart céine in nach cumádán, but mas féidir leat é sin eáil tá tá crod de friúil acu, so tá mé féidir chun é sin a dhéanamh níos saléire, so tá an crush seo. Ok, ní féidir am bordam. Ní féidir am haint, but tá crud is féidir leat é sin eáil beidir an seo. Crud de friúil a gachéin, agus má chuir sin ar siúil, is féidir leat an isce eáil ag dul isteach. Ok, so is féidir leat eáil gur raibh an irde ag gairí anna tapa in san ceann seo agus anna mail in san ceann seo. Agus an ceann ag deire tá an crush seo ann. An ceann ag deire. So thug sé anna chud ama don isce é seo líonaisteach, but leis an ceann seo bhí sé anna tapa ag tús, so níor thug sé marrán ama den rud seo líonaisteach, and then muoilann sé sios. So cáimid a bheith obalta smaoinemh faoi an tionchar a bhín ag cruth an cumádán, the shape of the cumádán, an tionchar a bhín ag an rud sin ag cé cótapa is a tain an irde suas. Okay, so má bogamid sios, is féidir leat clicáil ar sin in de amhain, but má bogamid sios, is féidir ling eáil de ein soorcóir cosúla seo. Soorcóir being on size trascara, so the cross section céine an so is atá an seo is atá an sin. So má tá an isce ag dul isteach I ráta seasta, okay, at its constant rate, má tá ráta seasta le haig an isce dul isteach, an sin ordaíonn an isce comá, so an irde den isce beag sé dul sús ag ráta seasta comá. So daine the depth of the water, or irde an isce, tain sé sin sús ar ráta seasta. Okay, so tá lína díreach agin ó héh amade. So is sin an fá gur lína díreach é, tus go nóirdíonn an tuisce ar ráta tarseach. Okay, so the water rises, okay, so the irde an isce tá sé sin ag dul sús ar ráta tarseach. Okay, but feicir sin má tá an isce ag dul isteach in san ceann seo, cosúla sin céad ceann in san bhfíorshaol seo. So má tain an isce isteach an seo, an sin tógadh sé I bhfad níos mó ama chun éis, so beag sé go tapa ar dús, and then muoigh sé sios anna chud, tógadh sé I bhfad níos mó ama é sin dhéanamh, agus an sin tapíonn sé arís, and then beag sé ag dul isteach ar ráta seasta ag go deire. So sin an fá go bhfuil ráta seasta go bhfuil lína díreach agin ag go deire, tá sé tapa ar dús, muoilann sé sios agus an sin ordaíonn sé arís. So sin an fá go bhfuil an crush sin agin, so tá muid caiit méall ar an height irde atá going. So an sin cáimid bheith obalta smaoine faoi sin agus muid ag déanamh ceistena. So matchall na suí, or the containers, or the jugs capan, seo lena graph nuair líntar le lacht iad ag ráta tarseach. Okay, when they're filled with liquid at a constant rate. Okay, so níl me ag cur isteach anna cuid isce, and then ag túgáil sus, and then ag cur isteach anna cuid isce. Tá sé ag líon isteach ar ráta tarseach. Okay, so rih an fécinn ar na cumádán, tá mé an fécinn ar na graph, agus tá mé can é sin a thuirt faoi dara. Tá gá graph ann atá lína díreach ann. Okay, so cílíonn sé sin, cosú leis an ceann seo, tá gá cumádán a bhfuil an tuisce ag dul isteach, agus an tuisce ag ordú ar ráta seasta. Okay, so an tuisce ag ordú ag ráta seasta. So ní dóilm go bhfuil sé sin controlú leis an saothach seo, because beag sé dul isteach go maol, and then is dul isteach anna tapig ar fad. Agus rud céine an seo ag dul isteach anna tapig, and then I dul isteach anna maol then an sin. An seo beag sé dul isteach anna maol an seo,
ag dul isteach mail and then ag ord, ag dul níos tapúla agus an sin ag fannach ar an ráta sin, seasta. So níl sé contóirlí le sin nó le sin, so níl gá chin an seo. Na céim ceanna bhfuil an irde ag chun ordú níos tapúla, because feic ar an gorá graf sin tá cean amháin an ceann seo níos tapúla ná an ceann sin. So an ceann cuaig cén ceann bhhalam é sin a matá leis. Well, cén ceann as A nó B atá an isce chun ordú níos tapúla. Well, ceapan go bhfuil sé sin chun ordú níos tapúla nó an ceann seo tá sé sin chun bhfad níos mó ama áil a thugáil chun an irde a bheith níos chun an tuisce a ordú. So tá mé chun matál sús an ceann tapúla ná A le cuaig. Okay, so tá mé chun scríomh cuaig le A. Okay, so tá A imethe. Agus inis den an ceann eile caithfidh go matchall an B le dó. Okay, so B agus dó. Okay, so tá siad sin imethe inis. Okay, so inis tá mé chun cain faoin na cín eile. So C, D agus E. So tá C chuna bheith mail ar dús ag líonaisteach agus an sin chuna bheith a bhfad níos tapúla. So má tharraing mé graf, bheadh sé mail ar dús agus an sin go toban a roiig sé é agus be graf go súla sin agin. So sin an graf le C agus fecant ar sin tá fecant sé cosú le hain. So sin graf C. Okay, so inis D tá si chuna bheith anna tapig ag dul sús an seo and then anna mail déad bhain sin go toban. So go tapig agus an sin go toban. But fós tá sé ráta seasta because tá tras gara tariseach ann. Okay, and tras gara we have an cross sin and then frésin here an cross sin